Assalamu alaikum warahmatullah, Mufid Sarkani, zibá mujahed Muhammad Yasin asé añár fúañijja, híbar babute añí kissú hóbor battri faiyí, bicí cesta gorí baade, Mongdu Cerafarar mazé añí bicí hoctho gorí baade hotá hoi faijjí ekká gorí. Toi de asé añár uggúa bái, nam nohoiyum, híbar de asé nam hoilé, odo tabbe ókkole abar Mog bagire gosá dibo, híbare dóri dibo, hétolla nam nohoidde. Hás gorí de asé Muhammad Yasinor hóbor zeddúr faiyí heddúr de asé onora han dóriyaré, cúndor goríyaré fúniba, ar de asé añárar koum zeçé zeçé asé héçe héçe share mariba añár hotá gín. Toi de asé Nolboinnar Ukathaiye Mog bagi loiyaré aigiyé. Aái baade bañdí félaiye Nolboinnar Ukathar cíkkar mazé bóle Mog bagi ókkole aái mottor suk bañdí félaiye, foila cúrur mazé, tarfore de asé aái mottor híbar fissá átoré bañdí félaiye atthíngori. Átor de suk bañdí félaiye Muhammad Yasinor. Tarfore baade asé rastar mazé niyala félaiye, aldar mazé. Niyalaiyaré Bodgat tolar híyar mazé loizaiyaré mosjidor tolar hañsa loiyaré Bodgat tola asé, Cerafarar mazé, Fupparar. Bodgat tolar híyar mazé loizaiyaré bóle, beci dobos gorí gorí marer bóle Mog bagi ókkole. Ziyánti farse híyantin. Hín zanaiyé de hono Ukathaiye zanaiyé de no, hín hono talebul elom ókkole zanaiyé de no. Hín de asé bidiyainde hoiyé de hotá. Bidiyaindottún añár bái uggúa añár zibáye hóbor hoiyé, híbaye fúinne, híbaye añáre hoiyé de. Toi híbare marera Muhammad Yasinore, Muhammad Yasine bóle tokbir di diyaré Allahu Akbar, Allahu Akbar gorí goríyaré fura Cerafara tholtholar de abas óde héndilla héndilla gorí buzí hoódde añár bái. Allahu Akbar diyé de, tokbir diyé de, Cerafarar mazé hoóde bekkúlla abas ói giyé hoódde. Mog bagiye marer de, Allahu Akbar hoi hoi abas didde hoódde añár fúañijja báiyain ókkol. Toi hás gorí de asé Mog bagi loigiyé, Mog bagir átor mazé loigiyé. Toi ói de hás zoriya kessú Kiladongottún gór fúrai di félaiye Kiladongor mazé. Kessú hínti manúic aiyaré de asé táikki de Cerafarar mazé zodún manúic asé. Híine de asé Ukathare zanai diye, e Cerafarar Ukathai asé de asé. Héçe de asé tin tabbe miyai, tin farar tabbe. Ítara zeéngorí miyaibo miyaibo, tarare tabbe, tabbe. Koum ín de asé honódin añárar koum endilla tákidde óile kamiyab ói no faribó. Zendilla niki yar age Arkanor mazé soillil, ham híba sola foribó de dóri. Añí nam dóri no hoir. Arkanor mazé yar age soillil, buijjó né? Tuáñra, órar hálot ín Arkanor mazé añára táiti. Te hás gorí de asé, acá gorí, tabbe gorí bondo goró, toba goró, Allar hañsé maf só, ar zibá Muhammad Yasin añár fúañijja asé, híbare de asé tuáñra aníbolla cesta goró. Honó hálotor mazé tuáñrar maf no óibo. Buijjó né? Honó hálotor mazé tuáñrar maf no óibo. Ziín de asé Kiladongor duwá tabbe lagai diyé de manúic asé. Kiladongor manúic duwá asé de hínor nam óilde, uggúar nam Háled, uggúar nam de asé Nojumuddin. Hotá cúndor gorí buzíyo. Uggúar nam Háled, uggúar nam Nojumuddin, hín de asé Dinúa Kiladongor. Toi yare ar uggúa, zibá Nolboinnar uggúa tabbe asé, Nolboinnar tabbe, Nolboinnar tabber nam óilde Alongir. Nolboinnar tabbe zibá asé, híbar nam óilde Alongir. Zibá de asé Cerafara asé, Cerafara tabbe zibá asé, tabbe no goilleyó tabbe. Saite bóli basai faitto, kucíc gorí faitto, abar súrai aní fare. Tará baf dhaki fare, baf dhaki ar súra kiyólla aní no faitto. Zibá Cerafarar asé, híbar nam óilde Nur Alom. Héndilla óile uggúar nam Háled, Kiladongor tabbe, ar uggúar nam de asé Nojumuddin, Kiladongor tabbe, ar uggúar nam óilde Nur Alom, Cerafarar tabbe, ar uggúar nam óilde Alomgir, zibá Nolboinnar tabbe. Te Allar waste tuáñra Allar hañsé toba goró age. Tarfore toba goríbar fúañti fúañti tuáñra Muhammad Yasinore súraibolla cesta goró. Toba goríbar fúañti fúañti, ze honó ekkán ham hosúri goijjó, Allar hañsé toba goríba. Buijjó né? Toba goríbar fúañti fúañti Muhammad Yasinore súrai loi aníbar cesta goró. Híba de asé no Malaysia zadde, toi manúic híba eçé aiyóre ujjikai de hén hoiyóre tuáñra ki goró, híbare súrai loi aníbar no só. Buijjó né? Añárar hotá honó tará no buzé. Tuáñra tabbe no goillé, tará honódin añárar hotá no buzér. Añárar báca no buzér. Añára tarare buzí di. Hétolla hoóidde Nojumuddin, Alomgir, Háled, Nur Alom, onora kucíc goró Muhammad Yasinore loi aibólla. Zeéne fare héne, aijjó de asé tará zane mari no féle, tuáñra faillé kucíc goró, añár báiyoré, añár dus, añár best friendor fúañijjaré tuáñra abar wafes loi aibólla cesta goró. Tuáñralla Allar hañsé dua goríyum. Hás gorí de asé, ar de asé, ziín Cerafarar mazé dhoilla dhoilla manúic ókkol asó, alem, mastor, dhaktor, fottí zator manúic táile táit faro becót hom. Beci issá de Bangladecor mazé giyé sóiyi sóiyi gín. Ar kissú manúic asó, bekkúnoré honó hóraf no hoóir añí. Gomó táile fare, hórafó táile fare. Héçe honó bana Cerafarar manúic asé de hén no. Héçe honó bana Nolboinnar manúic asé de hén no. Dhoilla dhoilla farattí aiyóre sáhara loi de manúic bicí asé aró. Toi hítarare añí onurot goríyum, zinti faro, híntun de asé tuáñra mujahed ókkolore, hítara híjorot goille tuáñra nosorot goró. Tabbe no goijjó, Allattí basi no fariba, tuáñrare, Allah buli añárattí aijjó foijjonto faittú de. Tuáñrare zulum goijjé héngori añára tái no fari. Homse hom añára tal Palestine mazé, Bangladecor mazé ziín asé, hín tal Palestine tola táileyó Mog Bormar zulumor mazé nái. Koumoré koume haçahaçi, fitna fasad bicí óileyó tuáñrar dóil zulumor mazé nái, kafer ókkolor átor mazé. Buijjó né? Toi hás gorí de asé, onora zodi farodde óile, zibá Muhammod Yasin asé, híbare de asé abbar wafes liyaibolla cesta goró. Hás gorí de asé, noóile Allar waste cúndor no óibo, Allar bisar tuáñrar uore cúru óibo, zendilla niki 2024 or mazé óil, héndilla Allar bisar cúru óile fare, kintu tuáñra cúde Allaré razi goríbolla buli aré, honikore deháibar niyote no, Muhammod Yasinore abbar musolman bái híbare kaferor gosái diyo, ar abbar kaferor átottún liyaiyó, jannat loi híbare ar abbar gosái diyo. Zinti fare híntin, tuáñra to tabbe gorí faro, tuáñra kalla dhoilla bodhoilla bana diyaré, gúrai diyaré kalla híbare liyani no faitta fariba. Thík asé, añár hotá eddur, añár hotá zodi gollot zodi óile, honóki kessú mone no goríba, añár to zodi hotá no aiyér, añí lekíbolla sailam, kintu no lekí, toi no lekí baade, alhamdulillah, onoráre buzáibolla cesta goijjí. Toi de asé Muhammod Yasin olla fottek zone dua goríba, mujahid olla, ar sar freedom fighter or kanor mazé zedún Muhammod bagile fight gorí, hínoré dua goríba, ar de asé ARU, Islami Mahaz, toi baade de asé ARSU zin asó, onorá ei maa boinindor bodola loibolla cesta goró, zendilla niki ar sar freedom fighter or fuain toiyari goijjé, héndilla onorá toiyari goró, incállah, Allaye onoráre kamiyab goríbo, onorá zin party ókkol asó, ettefak ói ar de asé Mobagi ibáre Arkanottu dekáibolla cesta goró, ettefak ói de óile beci din cómoi no laibo, añár hotá eddur, añí Mufid Arkani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.